بسم الله الرحمن الرحيم. Ваша гина, накъост гина, хиллаш хилла делла вайн, да? Иштта дахар ду хӀара. Тхо шиъ мел хан ю, суна схьа дӀасакъаьстина. 99-м гина хир ду кхо тӀаьхьара, дуй? Цул тӀаьхьа гина дац кхо. Ваша цкъа связи ваьлча, схьа йира ваша. Хьо как раз лекхира. Цхьа пассаж тӀехь болх беш волуш. 99-м хилча, 2010-м 10 шо ду хьуна иза, 2009-м 10 шо ду хьуна, 2019-м 20 шо ду хьуна иза. Я АллахӀ, дера. 25 дуй, 20 шо, 26 шо ду, 25 шо хан ю кхо галза. Аллаху акбар. Ма гӀенаш, ма гӀенаш дӀайоккху. Кегий нах кхуьу хан ю. Стаг школе ван, школа чекхъяьккха, университете ван, университет чекхъяьккха хан ю кху, да? Кхуьу хан ю кху. Делахь стаг иштта, Хьасанул Басрис волуш ла Дала къинхетам бойла цунах. Ша цецволу нахах хилларг дуьйций, хиндерг дуьйций, шен карахь йолу хан яц йойуш волчунах цецволу ша олу боху. Дукха. Дан дагалацар, цунах хьехам хилар, новкъа дац, постоянно цу тӀехь ца хилчарна, постоянно цу тӀехь ца хилчарна. Массо а хенахь ца хилчарна. Делахь, вай асхьабаш дахар хьаьжча, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи, дахар хьаьжча, ши хилларш, хилла дахар, хилла жимала хьагӀ йоккху цара. ХӀинца Ӏумар, радияллаху Ӏанху, цунга муха аьлла, цхьа Ханса а бохуш, цхьа зуда хилла, цхьа зуда хилла Маккахь. Ӏумар жимурш дуьйна дагавогӀуш хилла цунна. Ӏумар цхьа дов деш, цхьа хӀума аьлча, бахийна, бахийна, я Ӏумар, аьлла боху. Собар дилахь, шен мала волахь, я Ӏумар, аьлла, халифа волчу хенахь. ما زلت، ما زلت تسمى عميرا حتى صرت عمرا. Ӏумайр бохуш, Ӏарбоша олу цхьа бер хьошучу хенахь вай муха олу? Байсангур олу, цхьа хьош бойск олий, цхьа хӀума олу, олий цхьа. Иштта хьошучу хенахь исму тасгӀир олу цунах, жима цӀе Ӏумар яха, Ӏумайр, жима Ӏумар боху санна ду иза. Ӏумарчик аьлча муха ду оьрсийн маттахь? И санна Ӏумайр бохуш, хьо хилла наха Ӏумайр олуш, хьан цӀе йоккхуш хилла, ша дагадогӀуш йогӀуш ша олуш ла боху. وما زلت عمرا حتى صرت أمير المؤمنين боху. Иштта цхьа хан дӀаелира хьо Ӏумар волуш. Ӏумар бен вацара хьо аьлла. Цул тӀаьхьа бусалба динан амир, амирул муъминин, муъминийн амир хьо хилла, хилара хьо боху. ХӀинца шена хьо догӀу дуьйна вайша хӀума боху цо. Хьан виц, хьан хилларг диц ма делахь, боху, аьлла цо. Бакълуьйхьа аьлла, собар хилла боху Ӏумар. Ахьа бохург ду иза. Цхьаъ, نحن قوم أعزنا الله بالإسلام, вай къам ду, ислам дино сий дина вай боху цо. فإذا ابتغينا العزة بغيره أذلنا الله аьлла. Вай сий лаха дуьйлахь, ислам дин доцуш кхин а вай сий лаха дуьйлой, АллахӀа сийсаз дийр ду вай аьлла. Муьлш дара вай, Ӏарбой дара вай. Персой, римхой вай баша ца беш. Акха Ӏарбой, عرب جفاة олура боху цара. Абу Суфьяна дуьйцу, дагадогӀу шуна, ша Шам хьаяккха, Шам ша шуьра йолчу хенахь, Дамаск хьаяккха шуьра йолчу хенахь, хӀинца тӀом хила дезаш болуш, Риммо шайн оккхал ду болуш эскар хьа а далийна, бусалба наха шайн эскарш хьа а далийна, цхьа чу бан гӀерташ, меттиг хилла кхин лаьтташ. Доккха элал дац, жима элал бахьана долуш, оха доккха элаллин тӀаьхьа висина ша аьлла цо. Ша Маккахь волчу хенахь, аса Мухьаммад боху къобал ца дан, ша Бану Ӏабду-Шамс тайпана эла вара ша. Цигара йоьдаш, Къурайш эла хир ву ша бохуш, лелла вара ша. А Мухьаммадана тӀаьхьахӀоьттича, ша эла хир вацара, элал бахьана долуш тӀаьхьа висина ша аьлла цо. Хьажахь хӀинца, мел доккха элал карадогӀуш ду вайна аьлла. Вай цу хенахь, кхуза догӀучу хенахь, вай йохк-эцар эце, вай йохк-эцар эц, вай кхуза догӀучу хенахь, хӀокхарна вай тӀе ца кховдийта, вай хӀукума хьа ца яккхийта. Цхьаьна кисана ахча таӀуш, вукху лоьш таӀуш, дехьа-сехьа дуьйлар вай аьлла. Оцу римхойшин, римлянаш бу, царна шайн уггар лекханиг вац, шайн уггар лахарниг ву шайна юкъахь. Иза вай къоман уггар лекхар волчул а лекхар хетара аьлла цо. Вай беша бацара уьш, акха Ӏарбой хилла цара вай. ХӀинца хьажахьа боху цо. Вай царах лата гӀерташ ду уьш, вай лата баьхьаш бац аьлла. لقد استدبرت من عمري أكثر مما بقي. Сан шерашкахь дукха, сан дӀаяхана хан яц дукха йиг ю аьлла, сан йисинчул аьлла. ДӀаяхана хан къанвелча хьан ма хилла иза. Къанвелча хенахь ша цхьаболча олу цунна, 90 шо долуш араваьлла боху Делан новкъа. Шен доьзалца бераш, берийн бераш даьхни а дӀавахала бах. Иштта тӀом ца бахь ша, бусалба нах тӀаьхьакхоьру вац ша аьлла. ХӀунда аьлча Ӏумар халифа волчу хенахь Ӏумар судеш хилла бах. ХӀижрат имда хьалдиннарг, хӀижрат хьалдиннарг вац, и хьалавоккхуш вац массо меттехь. ТӀаьхьа бисина берш бац, Макка хьаяьккхича, цу тӀехь динчу баьхкина берш, вукхеран санна мах хӀоттуш ца хилла цо. Цхьана очередь хилча уьш хьалабохуш хилла цо. Ткъа и хӀуманаш лалуш ца хилла боху цунна. ТӀаккха Сухайл ибн Ӏамр бохуш цхьа къонах хилла Маккахь. Ну, ислам дин цу шин кӀанто иман диллича, тӀесала воцуш, тӀесала воцуш, ну, Макка хьаяьккхича иман диллина вац и. И ший цхьаьна Мединате вахана волуш, Ӏумар волчу, Ӏумар халифа волчу хенахь. Цигахь тӀаьхьа баьхкина болу нах хьалаболуш, хьалабуьйлуш гича, и ла ца делла. Паника ваьлла-кх Абу Суфьян, радияллаху Ӏанху. Вай лай хила бала нах, хӀинца, короче, цхьа чӀогӀа хӀуманаш таръяла аьлла, багара иккхина цуьнан. ТӀаккха вукхо Сухайлас аьлла бах: «Валлахи, хьуна дагадеанарг суна дага ма деанера хьуна», аьлла. «Суна новкъа ма деара уьш тӀаьхьа баьхкина болуш а, делахь цара хьалха иман диллина бу аьлла, хӀижрат дина аьлла, хӀижрат дала иман диллина бу аьлла, Макка хьаяьккхале, хӀижрат деш Мадинатахь иман диллина бу аьлла, уьш хьалабохуш бу, делахь а, فلا نلوم إلا أنفسنا. Вай догӀмашна де деза вай олуш хилла бах цо. Нах хьалаболчу вай ислам дин тӀаьхьа дисар вай аьлла. Вай Ӏамалш тӀаьхьа дитар ду вай аьлла. الآن وجب аьлла цо. ХӀинца ваджиб хилла аьлла. Сухайл. А Сухайл ибн Ӏамр ший кӀант дӀакхелла луцу хенахь уже. Цу кӀант Ӏабдулла дуьххьара Макка иман диллинчарах ву. Цу шолгӀа Абу Джандал дӀо гар. Пайхамар Хьудайбийский договор динчу хенахь, тӀелаца йиш йоцучу хенахь, дӀо дӀа а вахана, Абу Басири царний бохуш цхьа къонах царна лелла стаг ву. ТӀаккха цул тӀаьхьа и воккхаволу кӀант Ӏабдулла пайхамар царна гӀазот дина, пайхамар дӀаваьлча, Абу Бакр Сиддикъ гӀазот дина, дӀо гар, муртад нах царний тӀом болчу хенахь, цигахь дӀакхелла ву иза. ХӀинца ваджиб хилла аьлла. ХӀун ваджиб хилла боху аьлча? И Делан юкъахь къахьегар ваджиб ду аьлла хета суна. Сайн кӀант вахханчу тӀехь дӀавур ву ша хӀинца аьлла. Вай Ӏамалш тӀехь дитина ду, вай ши кхин иштта даха ца лалуш шига. Абу Суфьян, со а воху хьуьйцу царниг. Со а воху хьуьйцу царниг. Баккхий къанбелла нах бу уьш. Шайн доьзалш эцна, шиммо. Шайн ша долу даьхни а эцна. Бераш, берийн бераш дӀабахна уьш. Ткъа Делан юкъахь дӀакхелхича, цу шиннан цхьаьннан кӀентий Ӏийсана хилла бах, вукхун кӀант висина хилла бах. ДӀакхелхина. Цхьа чума хилла цигахь. Шемахь гӀазот долу меттиг хилла, чума Ӏамвас олуш цхьа чума ю, цо ун дац, цо дӀабаьхьанчарах бу-кх уьш. Ну, гӀазотехь хилла болуш бу, меттигаш хьаяьхна, цхьа Макка хьаяьхна, Дамаск хьаяьккхина, даккхий гӀалаш хьаяьккхина. ТӀаккха Ӏумарс уьш дӀакхелхинчу хенахь, хӀара беркате ерг ю, хӀара беркате верг ву, окхунна дош вовшах кхетийта, цуьнга гӀелтан бах цо. Церан йисана цхьа йоӀ хилла бах, вукху цхьа кӀант хилла бах, цо муьлха ду ца хаьа суна, и йоӀ аса кӀанте гӀелтан боху. Беркате ерг беркатечуьнга гӀелтан ву аьлла. Иштта Абу Суфьяна кхечарна хала хуьлуш хилла. Цо муха аьлла? Аса хӀунда дуьйцу ша дика, хьан хилла зама яц, и дагеанчу хенахь хьуна цо Ӏаткъам ца беш ца дуьту хьуна цо. Муха далахь, дика далахь, вон далахь. Ого, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, доккха эскар дахьаш, оха Макка чу веана-кх и. 10-гӀа шарахь. Макка 10-гӀа шарахь. Кху Маккара араваьккхина ма вай иза? 13-гӀа шарахь, и вен гӀерташ долу хӀора тайпана юкъе цхьа стаг а хаьржина. Царна кара цхьацца тур делла, цара и вуьйр ву. ТӀаккха цуьнан цӀий хьарбо Къурайш тайпанаш юкъа дӀайзабур ду. Бану ХӀашим пайхамар тайпе ницкъ кхочур бац, Къурайши массо тайпанаш царна чӀир екъа. ТӀаккха цара дия хьаоьцур, выкуп хьаоьцур, уьш дӀадоьрзур ду вай аьлла, питана дӀадоьрзур ду аьлла хилла бах. Абу ЖахӀлин царна дагеа хилла бу аьлла. ТӀаккха АллахӀ Ӏазза ва Джалла царна кӀелхьарваьккхина, ведда дӀавахана иза. ДӀавоьдучу хенахь Макка яц иштта. Маккара ара волчу иштта чу хьаьжча гуш хилла боху, Макка гена лаьмнаш дац. Ша лелла, ша вина кхиъна метташ яц, ша идда метташ, ша дагеана хилла боху. Баккъалла ма еза меттиг яра хьо латтахь. Латтахь уггара еза меттиг ма яра хьо аьлла. АллахӀна дукха езаш яра хьо, суна ма чӀогӀа дукха еза яра хьо, суна ма чӀогӀа хьоме яра хьо аьлла боху. ХӀокху хьан къомо эккхина со воьдуш вацара, хьо йитина цӀа гӀур вацара ша аьлла боху. Цуьнан шен мохк безар, хьо лацалахь, мохк а, хьан къам а, хьан нах хьо безара, иза хьан карахь хӀуманаш дац уьш. ХӀора адамийн шен шу долуш ду, хьо лелла метташ. Хьо дай-наной муха деза? Йиши-ваши муха деза? Хьан юрт муха еза? Юьртахь болу нах муха, хьайн урамаш муха деза хьуна? Иза ду иза. ХӀинца вай цигахь Ӏийна, ши шо бен цигахь, кхо шо бен даьхна, хӀинца безам хета сан цигахь лаьрра, мичча ма гӀур вара со аьлла хета цунна. ТӀаккха и Макка пайхамар уже 10 эзар араваьккхинчул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа гӀазоташ дина, тӀемаш бина, дуккха юкъахь дукха хӀуманаш даьлла-кх церан. Бадр гӀазот хилла, пайхамар асхьабаш тоьлла, Ухьуд гӀазотехь пайхамар асхьабаш эшна, тӀаккха Ахьзаб гӀазотехь пайхамар асхьабаш тоьлла, цул тӀаьхьа Хайбар, ца Хайбар, кхокхаш, Макка чу кхаьчна хилла-кх. А Макка чу вогӀучу хенахь Абу Суфьян шен къоман эла хилла, цунна дуьхьал вахана хилла бахьа. Дуьхьал ваханчу хенахь Ӏаббас, пайхамар деваша Ӏаббас ву, цунна ша тӀе вига аьлла боху. Ӏаббаса ша тӀе вигна, хьашт долу ца вийр, иман дина кӀелхьарвийр ву аьлла. Ша аманат лур ду хьуна аьлла. Вукхо тӀе а вигна дӀакхаьчча иштта, дӀа тоьшалла дой. АллахӀ шен Ӏибадат хьакъ долуш АллахӀ бен ца хиларца аьлла. До ша аьлла цо. Хаьа шена, тоьшалла до ша. Ахь тоьшалла дой Мухьаммад Делан элча хиларца. Ацнах, амма фи хӀаза фи нафси минху шай аьлла, бас даг чохь хӀинца кхоччуш дешна вац ша аьлла. Даг чохь жима хӀума дисина ша аьлла. Вай хьаьгга аьлла. Ну, дакъазно, ахь хӀун дийца, дийца аьлла. Иннаху ла расулуллах, Дала ваийтина Делан элча ву хьуна. Ахь дилахь кхоччуш иман дила, ца дилахь, вай шуьга вуьту аьлча. ХӀинца дина боху цо. ТӀаккха пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, и къоман эла вуй хууш, нахана юкъахь лоруш стаг вуй хууш, кӀел хилла боху, хьан хӀусам чохь верг чу ваханарг маьрша ву ала цаьрга, вай чу догӀуш ду. Маьждиг чу ваханарг маьрша ву ала цаьрга. Маьждиг деза ма дай, КаӀбат, ИбрахӀим пайхамар тӀе дуьйна хьадогӀуш долу. И санна цунна нисвеш, маьждиг чу ваханарг маьрша ву, хьан хӀусам чу ваханарг маьрша ву. Шен чу а лечу Ӏийнарг а маьрша ву аьлла хилла боху цо. Ӏарбой чу а лечу Ӏаш ма ца хилий? Да. ТӀаккха Абу Суфьян чу а веана, Макка йистехь нах вовшах тоьхна: «Я ахла Макка, ай Макка валла. Лакъад джаакум Мухьаммадун бима ла къибала лакум». Веана шуна Мухьаммада, шу дуьхьал цунна хӀумма далур доцчу агӀор. «Иннаху фи мулкин Ӏазим», аьлча, дуккха элалла ду шуна цуьнгахь аьлла. ГӀерта ма гӀерташ дуьхьал лата аьлла. ТӀаккха Юха цунна и наха байӀаташ дина, пайхамар иман диллина, пайхамар хьагулйина болу нах бац, биса, мас тӀевогӀу байӀат деш, цхьаммо тӀеваллаш хилар сан доттагӀа вара, кхунна иман аманат яьлча, Билал Вахьши валийна, масалан, Ӏикрима цхьаммо валийна, кхин валийна, тӀеваллуш, пайхамар байӀат хьаоьцуш хилла цара. Абу Суфьянигара байӀат дитта къобал дина. ТӀаккха юха цхьацца бес бисина хилла, хьагулйина хилла уьш пайхамарца, Ӏалайхиссалам. «Я маъшара Къурайш», аьлла. «ХӀай Къурайш, ма тазуннуна анни фаӀилун бикум», ас шайн хӀун дийр ду аьлла хета шуна аьлла боху. Вукхара: «Ахун карим ва ибну ахин карим», аьлла боху цара. Хьо лераме волу ваша ву хьо тхан, лераме волчу тхан вешин кӀант ву хьо аьлла боху цара. Буйнахь тур дахьаш, 10 эзар эскар дахьаш чу веача, лераме волу ваша хилла, лераме волчу вешин кӀант хилла кхин цу хьалха. Цул боьхниг вацара, цул хьашт долуш стаг вацара, цул къоман вон стаг вацара. «Изхабу антуму тулакъа», аьлла боху, дӀагӀо, маьрша ду шу аьлла. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха и нах чу баьхкинчу хенахь, Абу Суфьян, радияллаху Ӏанху, ша чу веана. Ша чу веана, а чохь Ӏаш ХӀинда ма ю, йоьлхуш, хӀун де ца хууш. ХӀинда пайхамар тӀе ван юьхь ма яц. Пайхамар да а вийна, ХӀинди да а вийна Бадрехь, цуьнан деваша вийна, ХӀинди ваша а вийна, тӀаккха Хьамзат дӀакхелхинчу хенахь цунна дог, цунна иза хьа а даьккхина, цунна доӀа хьа а даьккхина, и дуар ду ша аьлча, и даа гӀаш ка а ма йиттина цо, дукха хӀума дина цо, уггар пайхамар дукха везаш волу Хьамзат и дина йолу. Шена шен хӀун хир ду ца хаьа цунна. ТӀаккха: «Я Аба Суфьян, – аьлла цо майрачуьнга, – ахьаккъан фарагӀа къалбука мин дини абаика?» Баккъала хьан дог, баккъала хьан дог, хьан дайша лелийна динах хьан цӀанделла хьан аьлла. Я хьан, я кӀелхьарвала, дов ма ца хилла, тӀевахана хьо боху ду цуьнга. «НаӀам, къад, ажал, къад фаругӀ», – аьлла боху цо. ЦӀанделла аьлла цо. «Валав кана хьаккъан ланасарани», аьлла. И бакъ дин делахьара, толадина хир дара цо, ша толавина хир вара цо боху цо. Ша уьш гой лаьтташ йолу. Кхана тӀегӀиттина ша мел дукха тӀом бина хаьий хьуна. Ша мел дукха урс хьаькхна хӀун яа ма яьхьна хаьий нахана боху цо. И бакъ дин делахьара, со толава, ас дукха хӀума дина ша аьлла цо. Дукха тӀом бина ша аьлла. 18 шарахь тӀом бина ша, пайхамар Мухьаммад дуьхьал. ТӀаккха, валакин, аьлла боху цо, атъяфал къадими танбаӀису ли мин кулли рукнин ва тарикъ. Хилларш дац, хьалха вай хилла долу дахар дуй, и суьрташ массо а Ӏуьрг бӀаьргара дуьхьал-дуьхьал хӀуьтту шена аьлла, цу ча Макка волавеллачу хенахь. Ва وإني أتجول بمكة وألتفت يمينا وشمالا, Маккахь со волавелча, аьрру а дӀахьаьжча, аьрру а дӀахьаьжча. Массо а Ӏуьргара, бӀаьргара хьал хилла хӀуманаш дац, сурташ дац, иза дуьхьал лаьтташ. Дару Надва, вай вовшахкхетта, вай къам баккхий нах хьала а бовлий, Сафа, Марва, Марва буй, Сафа, Марва, цу йистехь хилла бацара Дару Надва, Дом Совета бу. Баккхий нах вовшахкхуьйту цу чохь лаьтташ Абул Хьакам, Абу ЖахӀли, Ал-Ӏас ибн Ваили, тӀаккха Валид ибн ал-МугӀира, Ӏутбат ибн РабиӀа, уьш баккхий нах бац, вистхуьлуш, а тайпана эли вистхуьлуш, цхьа къамел деш, Мухьаммад, цуьнан асхьабаш хьокъехь дерг юкъа дуьллуш, луьйш, и хӀуманаш дац, иштта дуьхьал лаьтташ. Билал يحمل الدلاء لسيده, Билал дага вогӀуш баш элан зонтик лаьцна лелла волу. ХӀинца тахана хьо КаӀбе тӀе Ӏалавала азан деш ву, مؤذن رسول الله. Пайхамаре азан деш ву аьлла. Оццул лахахь хилла Билал, лай хилла Билал, хьо гӀа ву. Хьо лакхахь бу эли бац, уьш бац латта волахь бу. ТӀаккха, وأنا, со дага волуш аьлла цо. Абу Суфьян бин Сахр бин Хьарб бин Ӏабди Манаф, أصبح سيد قريش بلا مدافعة бохуш. Со, Абу Суфьян, Сахр кӀант, Ӏабду Манаф, Ӏабду Шамс кӀант. Со ца хилча, эла мила хир вара, цхьа а разнигаш яа яц цигахь бохуш. Иштта кура дог долуш, ша Меккахь лелла волу, а? Шеца элан къовса ваъ вац цхьа а бохуш лелла волу, ша дага волуш аьлла цо. Дог цӀанделла боху, догам цӀанделла, ну, кийрахь болу бала буй, дӀабелли, дӀа ма ца белла аьлла цо. Халон, хьажал боху цо. Нах динан хьал болчу хенахь, тӀаьхьа висина шай. Дог кӀетӀа дац, Ӏаткъамаш буй шайшин. То есть, ахь дан дезаш долу хӀума ахь дан ца дича, тӀаьхьа висина, дагахь бала бис. ТӀаккха цо, вайша кхетта баккъал цо даггара дуьйцуш дуй. هل يقبل مني аьлла боху. Соьга къобалдийр дуй цо байӀат аьлла. ХӀинца. فلم لا يقبل؟ ХӀунда дийр дац? فقد قبل مني аьлла. Хьоьгара хӀунда ца къобал ца до, соьгара ма дина цо къобал аьлла. Ас цу сов даьккхина хӀун дина ахь? Со хьалха волуш дина дац ахь деш дерг, ша со вац цигахь. فإنه يقدر أقدار الرجال аьлла. Нехан сий лардеш ву аьлла. Нехан сий тӀе кхийча вац аьлла. ТӀаккха хӀинца дегӀана боху. ХӀинца дегӀа а яхана, пайхамар доьшнахьа байӀат Ӏаьржа зудчуьнга хьаоьцуш хилла. Ай, ألا يسرقن ولا يقتلن أولادهن ولا يزنين ولا يأتين ببهتان يفترين бохуш хӀума ду цигахь. То есть зина дийр дац, шайн бераш дойур дац, бер душман хилийта цара. ТӀаккха бухтан дийр дац, хаттар дийр аьлла, хӀуманаш аьлла. Зудчуьнга иза эшна дийр дац аьлла, шен чӀагӀо йи аьлча хенахь. Ай, та, أو تزني الحرة аьлла, бахтана бац. Зудчуьнга. А шу цийта мерш зуд, мерш йолу зудчо зина муха до аьлла. Да то вот, и хӀума цӀена хилла цунна. Кхетий? Церан коьртачохь хилла, хьарам болу дигаш бек, лайн зуда бац, цара бен ца лийла ду аьлла хилла цунна. А шу дай, и шена байӀат хьаэца условия хӀотта оьшуш ма яц боху ду цунна. Багара أو تزني الحرة аьлла. А шу дай, иза дийца, мерш йолу зудчо зина муха до аьлла. ТӀаккха пайхамар хӀинца аьлла, тӀаккха зудчун юкъахь хилла пайхамар. إنها لهند аьлла боху. ХӀинда ма яра аьлла. Цу аз сан веза боху пайхамар, алейхиссалату вассалам. Цуьнгара хьаийсар боху. Цуьнгара къобалдира. Массаьргара къобалдира. Пайхамар, алейхиссалату вассалам, Макка хьаяьккхина чуваханчу хенахь, цуьнан Ӏеламнаха цуьнан гӀиллакх дуьйцу цигахь. И эмкал яц, эмкал нуьйр юй, цу нуьйр тӀехь хьалочу цхьа тӀам хуьлу цунна тӀехь, хуьлий, хьал тӀе ясаш тӀам. И дукха вахтаьхьа цу чу воьдучу хенахь дац 10 000 эскар дахьаш, далуш. ХӀара махкара ваьккхина нах бохуш, хӀокхуза дуьхьал тӀом бина болу нах бохуш, хӀара веха гӀиртина нах бохуш. И Макка чу валла цунна дуьхьал лаьттина нах бохуш. Чу вогӀучу хенахь пайхамар, алейхиссалам, вахтаьхьа волуш. И маж яц. Ат дечки тӀам бакъ хьекхалуш, нуьйр тӀам хьекхалуш, шу эр бакъ чӀогӀа вахтаьхьа волуш. Хилийна хьалатаьхьа. Спорт хьалатаьхьа чу вайша шо вари. Ницкъ бахьаш веана ма вари. 10 000 эскар ма таре. ТӀаккха Аллах Азза ва Жалла, Аллах цунна эскар ма ца хьастинера, цунна ницкъ а ца хьастинера, цунна кадеана дехни а ца хьастинера. Аллах Къуръан чохь: «وإنك لعلى خلق عظيم». Боккха ма доккха гӀиллакх ду, я Мухьаммад, аьлла боху. Боккха ма доккха гӀиллакх ду, аьлла. Иштта хилла пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цуьнгара собар цуьнгара даьккхинчу хилла ца хилла. Цунна и пайхамар ву вац хьажа, цхьа жуьгти зудчо муха, цхьа жуьгти вац стаг ву. О, дийнахь неӀаре. Иш нехаш охьаюьллуш хила бац, мусор юьллуш хила бац стаго. Зуда яри, стагера дан ца ло со. Жуьгти хила иза. Массо а хенахь охьаюьллуш. Цхьана дийнахь ца йиллина. Ца йиллича, тӀаккха пайхамар хьажа, пайхамар Ӏалайхи вахана лулахо хила кхин. Вахана хила бац, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Важа цомгуш, вала вижина хила цомгуш волуш. Иштта лулахочуьнга хьажар тхан динехь ваджиб долуш ду. Хьуна цхьа оьшийта а веанера ша. Вахана цу чохь цу гӀуллакх дина, цу гӀуллакх хьажарна. Хьава, тӀаккха цу меттехь иман дилла бац жуьгтичо. Оццул ша хьуна кхунна зе дина хьо, ша цомгуш волчу хьажа веана аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. ادفع بالتي هي أحسن السيئة. ادفع بالتي هي أحسن. Хьайна цхьа ма гӀо дича дуьхьал дика делахь, فإذا الذي بينك وبينه عداوة, хьуна шуна юкъахь долу мостагӀа дуй, كأنه ولي حميم аьлла. Доху улле ца гӀирта ца волуш доттагӀа дӀахӀуттур ву хьо мостагӀа лаьцна. Ахь шен гӀо дича, ахь дуьхьал дика дахь. Къуръан чу аят ду. Цундела и хӀума дан, وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم. Амма и далур дац боху. Собар долчаьрга бен, а собарх дуккха дакъа долуш верг вуй, цуьнга бен далуш дац боху и хӀума. Хьайн гӀо дича дуьхьал дика деш. Хьан дика дича дӀа а дика дало вай, хьан гӀо дича дуьхьал дика гӀо дало вай. Дай шай ю хьайн. Амма хьайн гӀо хуьлуш дуьхьал дика дала, иза окху лекхара уровень ю и, да? Вуш лига ю и. Цаьрга бен ца дало и. Лекха волчу АллахӀа динах нийса кхетам лойла вайна. Вайн нийсо йовзанчул тӀаьхьа, нийсо царна Ӏамал яр лойла вайна. Харцо билгал йойла вайна, харцо билгал яьккхинчул тӀаьхьа, харцо гена долу иман, собар лойла вайна. والحمد لله رب العالمين.